Nyob zoo os ib tsoom phooj ywg, rov ntsib nej dua na. Cov tshuaj ces kuv muab tsuav tas os, los npaum no kuv muab ziab rau daim lev no. Ob peb hnub no kuv hnov txhawv txhawv qav thiab ces kuv zoo zog lawm. Kuv tham lus tsis tshua zoo na. Kuv cov tshuaj kuv tsuav tsuav los ziab los ib lev, hnub no tsis tshav ntuj no ces kuv tsuav tsuav los ziab los ib lev ntawm no na. Ntshe qhuav los ces ntshe paub xyov puas hlo ib nyuag nyuam hnab tua boov los tsis loj thiab. Tsuav tsuav los ib lev li no. Lub sij hawm nim no lig lig lawm ces puag lub hli 10 tas nce rau lub hli 11 nyo thiab ces cov tshuaj muaj ntsis lwj lwj lawm. Muaj muaj kab noj heev heev qhov tiag na. Muaj kab noj noj rau cov vaj ntawm no tej no lwj lwj nyob muaj kab heev. Yog thaum lub hli 9, lub 9 hli thiab lub 10, lub 9 hli thiab lub 10 hli, thaum lub nyuam 10 hli nrab lossis lub 10 hli xwb ces cov tshuaj yuav zoo zoo nkauj heev na, daj rhuv luv zoo li os cov qe nceb uas kuv tsuav ntawm no xwb. Tab sis mas tam sim no nws lim ces nws cov qe nceb saum no, nws nyob rau saum npoo av, nws tsis nyob hauv av, nws tuaj siab lawm ces tsis muaj dab tsi noj, tab sis cov vawg no, cov vawg ua ni ces kab noj tas na. Tab sis ib xyoos ntev ntev tiam ces ntshai tsam tsis tau siv ces kuj tsaug tsaug dej los mus txhoov ziab tau li no. Li no xwb os, yus tsis yog ua muag, yus ua los pab rau yus lub tsev neeg xwb os. Ces kuv zoo siab thiab kuv los ntsib nej li no. Cov nceb ntawm no ces yog cov nceb uas lawv siv hais tias nceb qauv liab no na. Cov nceb no ces nws txhab txhab zog rau cov tsis muaj zog na. Lawv siv tias yog nceb qauv liab uas nws tias yog nceb txiv neej muaj zog, tab sis mas yus tsis paub siv, es yus tsuas yog haus thaum yus nkees nkees es yus tsis muaj zog, yus haus tas ces cov ntshav nws khiav tau zoo thiab ua rau yus rov muaj zog tuaj thiab ua rau yus rov nqhis mov noj tau mov xwb na. Ces kuv muab tsuav tsuav tau, es kuv coj los ziab ib lev li no xwb. Ntsib nej li no xwb os, nyob zoo.